Sini mana diam? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد وليا مرشدا اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. InsyaAllah pada pagi ini kita akan teruskan kisah yang Allah kisahkan kepada kita tentang seorang daripada Sayyidah di Ahlul Jannah, ketua ratu bagi penghuni syurga. Allah uji Maryam sampai peringkat Ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiya. Matilah aku, kalaulah aku mati dan aku menjadi benda yang hina dan dilupakan. Dalam kemuncak ujiannya, tiba-tiba Jibril bersabda, fanadaha min tahtiha qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Tiba-tiba Jibril menyerunya, fanadaha min tahtiha alla tahzani, janganlah engkau bersedih, janganlah engkau bersedih. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, sesungguhnya Tuhanmu Ja'ala telah menjadikan di bawahmu ada tali air yang mengalir. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhli tusaqit 'alayki rataban janiyya. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhli, engkau goncanglah batang kurma mati itu, engkau goncanglah. Wa huzzi ilayki bi ji'in nakhlah tusaqit alayki rataban janiyya, akan berguguran buah kurma rutab yang masak. Bukan yang kita makan sekarang disebut tamar. Tamar itu yang dikeringkan. Rutab ini buah kurma yang masak, masih lagi dimayangkan. Kalau orang Arab nak ambil, kena panjat dulu baru ketuk, baru dia gugur. Tapi Allah tunjuk kepada Maryam, wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlah, kau goyanglah, kau goncanglah jiz'in nakhlah, batang kurma yang mati itu, tusaqit alayki rutaban janiyya, akan berguguran pada engkau rutab, buah kurma yang masak. Allah tunjuk kepada dia, Allah tunjuk bahwa Allah tak biarkan dia. Semua itu adalah urusan Allah. Dia sendiri pun tahu pada peringkat mulanya bahwa di kandung ini dia bukan berzina, anugerah Allah padanya, tetapi sifat manusia. Maryam adalah manusia. Dia sampai ke muncak pedihnya, Allah ujinya. Ya laitani
قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Sehingga dia minta agar dia dimatikan. Tiba-tiba Allah tunjukkan kepadanya bahawa dia tidak sekali-kali ditinggalkan. Dia tidak sekali dibiarkan. Semua yang berlaku adalah urusan Allah, bukan urusan kamu. Wasbir li hukmi rabbik fa innaka bi a'yunina. Bersabarlah dengan hukum Tuhan, ketentuan Tuhan. Fa innaka bi a'yunina. Sesungguhnya kamu dalam penjagaan kami. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sewaktu ditanya detik manakah yang paling pedih dalam hidupnya, sewaktu detik manakah yang paling pedih dalam hidupnya, Rasulullah beritahu sewaktu dia dihalau oleh orang Taif, semulia-mulia makhluk Allah, dibalik dengan batu. Mereka suruh orang gila, budak-budak balik dengan batu. Berdarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lari, dihalau. Sedangkan dia adalah sebaik-baik makhluk Allah. Hibahnya hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sewaktu dia diperlakukan begitu, dia bermunajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa hawani ila an-nas. Ya Allah, ashku ilaika dha'fa quwwati. Aku mengadu padamu ya Allah, dha'fa quwwati, lemahnya aku ini. Wahawani ala nas, hinanya aku pada pandangan manusia itu. Sebaik-baik manusia, tidak ada manusia sebaiknya, tidak pernah berdusta walaupun satu perkataan. Dihalau macam-macam orang. Dia juga manusia, Rasulullah manusia. Qul innama ana basyarum mislukum. Katakanlah, aku ini manusia macam kamu. Datang sifat manusia kita. Kita tahu itu pada Allah. Kita tahu itu ujian Allah. Tapi ada ketiganya. Jiwa kita seberat menanggung. Beratnya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang paling hampir dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkurullah fi kulli ahyanihi. Setiap masa hatinya sentiasa dengan Allah. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkurullah fi kulli ahyanihi. Dia ingat Allah pada setiap masa. Jiwanya tidak pernah hilang daripada muraqabah Allah. Dia sedar dia diperhatikan, dia sedar dia dijaga. Tetapi jiwa kemanusiaan tetap datang, merasakan terlalu berat apa yang Allah ujikan, dan mulutnya terkeluar, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati. Ya Allah, aku menyeru kepadamu ya Allah, lemahnya diriku ini. Wa hawani 'ala nas, hinanya aku pada pandangan manusia ini. Ila man takilluni, kepada siapa kau biarkan aku ini ya Allah? Kau serahkan urusan aku ini kepada siapa?
ila man takilluni, kepada siapa kau biarkan aku ini? Ila ba'idin yatahajjabuni, kepada orang luar, orang jauh, yatahajjabuni, begini mereka biar kerjakan aku. Di balik batas, dihalau keluar. Aku datang untuk menyelamatkan mereka daripada kemurkaan. Dibegini aku dilahirkan. Abdi ila qarib ballaghtahum amri, atau ila qarib ballaghtahum amri, ataupun kau biarkan aku kepada kaum keluarga aku sendiri, kerabat-kerabatku sendiri, yang engkau biarkan ballaghtahum amri, mereka menguasai urusan aku, mereka boleh buat apa saja mereka buat pada aku. Dalam aku disanjung di gelar Al-Amin, apabila aku membawa risalah, aku dibenci, aku dipulaukan. Ila man takilluni, kepada siapa ya Allah kau biarkan aku ini? Tapi situlah, fa'in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubal, kalaulah apa yang berlaku dalam hidupku ini bukan kerana murkamu padaku ya Allah, fala ubali, aku tak peduli ya Allah. Yang aku takut apa yang berlaku pada diriku ini ya Allah, kemurkaanmu padaku. Fa'in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, kalaulah apa yang berlaku dalam hidupku ini, apa yang kau uji aku ini bukan disebabkan kemurkaan kau padaku, bukan disebabkan kemaksiatan aku padamu, kau buat apa kau buat ya Allah, kau buat apa, kau takdirlah apa yang kau takdir padaku, fala ubali, aku tak peduli, asalkan jangan apa yang berlaku pada diriku ini kemurkaan padaku. Begitu juga Maryam alaihissalam, dan Allah tak biarkannya. Tiba-tiba air mengalir, Allah tak biarkan, biarpun kita sedang, tapi kasih rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Di dalam kita sedar semuanya daripada Dia tidak biarkan, Dia datangkan keyakinan pada Maryam. Minumlah air, fakuli washrabi wa qarri ayn, makanlah, minumlah, tenangkanlah hatimu. Jibril berkata pada Maryam alaihissalam, fakuli, makanlah, washrabi, minumlah, fa imma tarna min al-bashari ahlan faquli inni nadartu lir-rahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya. Makanlah, minumlah, sehingga sesiapa datang, sesiapa sekiranya engkau melihat seseorang manusia dalam keadaan engkau mengandungkan bayi tiada bapa ini, faqul, katakanlah pada mereka, inni nadartu lir-rahmani sawma, aku telah bernazar kepada Tuhanku yang Maha Pengasih, aku berpuasa. Cakaplah kamu nak cakap, aku telah menahan diriku daripada bercakap dengan kamu. Falan
ukallima al-yawma insiya. Aku tidak sekali-kali berbicara dengan manusia. Hatiku hanya pada Allah. Cakaplah apa bercakap, buatlah apa berbuat. Inni nadartu lirrahmani sawma. Aku telah bernazar untuk tidak bercakap dengan siapa. Hatiku penuh dengan zikir pada Allah. Dengan manusia, aku telah tinggalkan mereka. Tidak bercakap, tinggal daripada bercakap dengan mereka. Jadi Allah berikan dia keyakinan. Setelah dia melihat sendiri macam mana air mengalir, tiba-tiba terpancar air mengalir, tiba-tiba batang kering boleh gugur rutub, kurma-kurma yang masuk. Sini timbullah di kemuncak ujian Allah, Allah berikan kegembiraan. Di kemuncak penderitaan, Allah berikan kegembiraan. Allah berikan ketenangan. Sebab itu dalam doa kita, Allahumma la takilni ila nafsi tarfata aini wa la aqalla min dhalik. Ya Allah, janganlah Engkau serahkan aku urusan aku ini pada diriku sendiri. Allahumma la takilni ila nafsi tarfata aini. Biarpun sekadar kelipan mata kita, jangan Engkau biarkan urusan aku ini pada diriku sendiri. Innaka ya Rabb in takilni ila nafsi. Sekiranya Engkau biarkan aku sendiri untuk mengatur hidupku ini, untuk menghadapi semua ini, tuqarribni min asy-syarr wa tuba'id min al-khair. Engkau menjauhkan aku ya Allah daripada kebaikan. Tuba'id sebab aku jiwaku tak mampu ya Allah. Tuba'idni min al-khair. Sebenarnya kalau Engkau biarkan, Kau serahkan urusan aku ini pada diriku sendiri, kita minta Allahumma la takilni ila nafsi. Jangan Engkau serahkan urusan aku ini untuk aku sendiri uruskan. Tarfat ainin, biarpun sekejap mata saja. Wala aqalla min dhalik, ataupun lebih kurang daripada itu. Innaka intakilni ila nafsi. Ya Allah, sekiranya Engkau serahkan urusan aku ini pada dirimu, tuba'idni minal khair. Engkau telah menjauhkan aku dari kebaikan. Wa tuqarribni minasyarr, dan Engkau telah mendekatkan aku pada kejahatan. Fa inni la asiqu illa bi rahmatik. Sesungguhnya ya Allah, aku tidak percaya kepada siapa pun. Kepada orang lain aku tak percaya. Kepada sahabatku aku tak percaya. Kepada orang lain aku tak percaya. Pada diriku aku pun tak percaya. Fa inni la asiq. Sesungguhnya ya Allah, aku tak pernah percaya. Pada isteri bukan, pada kerabat-kerabat bukan, pada kawan-kawan bukan, pada diri aku juga aku tak percaya. Fa inni la asiqu illa bi rahmatik. Aku hidup di dunia ini, yang aku percaya hanyalah rahmat-Mu ya Allah, hanyalah kasih sayang-Mu ya Allah. Yang lain semuanya aku tak percaya. Wa'lam annahum law ijtama'u ala an yanfa'uk. Ketahuilah, sekiranya seluruh manusia ini berkumpul, wal ijtama'at ala an yadurruk, kalaulah seluruh dunia ini berkumpul ala an yadurruk, untuk mereka memberi mudarat kepadamu, la yadurruk, la yadurrunak, sesungguhnya mereka tidak mampu
sedikit pun memberi mudarat padamu. Illa bi syai'in qad kataballahu alaihi, melainkan dengan sesuatu ketentuan yang Allah telah tentukan padamu. Aku tak takut pada siapa ya Allah, melainkan kemurkaan. Fa illam yakun bika ghadabun, sekiranya bukan kemurkaanmu ya Allah, fala ubali, kau takdirlah apa kau nak takdirkan. Wala ijtama'at ala an yadurru, sekiranya mereka semua berkumpul ala an yadurru, untuk memberi mudarat padamu, la yadurrunak, sesungguhnya mereka tidak mampu sedikit pun, walau sedikit, ala an yadurru, untuk memberi mudarat kepadamu, illa bi syai'in qad kataballahu alaihi, melainkan dengan sesuatu Allah telah tentukan padamu. Walau ijtama'u ala an yanfa'u, sekiranya mereka semua berkumpul ala an yanfa'u, untuk memberi manfaat padamu, la yanfa'unak, mereka sedikit pun tidak mampu memberi manfaat kepada kamu, sedikit pun. Kalau mereka semua berkumpul untuk menolong, la yanfa'unak, sedikit pun mereka tidak mampu menolong. Illa bi syai'in qad kataballahu lak, melainkan dengan sesuatu yang Allah telah tetapkan untukmu. Fa inni la asif, sesungguhnya ya Allah, la asifu illa bi rahmatik, aku tidak percaya siapa pun, diriku juga aku tak percaya. Fa inni la asifu illa bi rahmatik, aku tidak percaya melainkan dengan rahmatmu semata-mata ya Allah. Qaribu wa saddidu, hampirilah Allah, beribadat pada Allah, carilah yang terbaik. Wa'lam, ketahuilah, lan yanjua ahlukum bi amali, tidak seseorang pun antara kamu selamat daripada bakaran api neraka, berjaya menikmati kemenangan syurga bi amali, dengan amalannya. Dengan amalan kamu tidak, janganlah kamu percaya dengan amalan kamu. Wala anta ya Rasulullah, adakah engkau begitu juga? Bukan amalanmu yang menyelamatkan engkau ya Rasulullah. Wala ada, aku juga begitu. Illa an yataghammani Allah bi rahmatin min wa fadl, melainkan Allah meliputi rahmatnya kepada dan kurniaannya padaku. Allahumma arhamna jami'an ya arhamar rahimin, Allahumma arhamna jami'an ya arhamar rahimin, Allahumma arhamna jami'an ya arhamar rahimin. Aqul qawli hadha wa astaghfirullah lakum wa astaghfirullah lakum. Jadi saya buka untuk soal jawab. Pertama katanya boleh mengasingkan diri. Mengasingkan diri, Ya. maksudnya? Ya, dia menjauhkan diri daripada manusia. Ya. Sifat yang sangat terpuji apabila kita menjauhi daripada manusia, terutama dalam keadaan fitnah. Anta talzam baitak, al-talzal bait, kamu lebih duduk di rumah. Kalau berlaku fitnah keluar rumah begini, lebih baik kita antakunu ahla sawuyutikum, kamu menjadi kain buruk di rumah kamu, tak boleh keluar. Kita panggil uzlah. Sebab tu dalam tarikat, dalam sufi, dalam tarikat, para masyayikh kita mengajar, ada ketiganya. Lebih baik kita mukhalafah. Mukhalafah maknanya kita bercampur dengan manusia. Apabila campur kita dengan manusia itu lebih manfaat kepada manusia. Dan ada ketiganya, lebih baik kita beruzlah daripada manusia.
sekiranya bercampur dengan manusia membawa mudarat pada kita. Sebab tu antara munajat orang sufi, Allahumma adhirni in kana fi zuhuri khairan li fi dini wa ma'ashi wa akhirati. Ya Allah, tunjukkanlah aku, kaulah aku dengan manusia. Sekiranya kaulah aku manusia ini, zahirnya aku di kalangan manusia ini, baik untuk agama, baik untuk dunia, baik untuk akhirat. Wa akhfini, dan engkau sembunyikanlah aku depan pandangan manusia. In kana fil khafani, sekiranya pada apabila engkau sembunyikan aku itu, khairul li fi dini, lebih baik untuk agama, wa ma'ash, untuk kehidupan dunia, wa akhirati, ini urusan kau. Kalau kau takdirkan baik untuk aku muncul di kalangan manusia, engkau muncullah aku. Kalau engkau baik untuk aku tersembunyi kalangan manusia, engkau sembunyikanlah. Sebab semuanya kekasih Allah, ada yang Allah zahirkan, ada kekasih Allah Allah sembunyikan. Para rasul semulia-mulia makhluk, semulia-mulia makhluk, para rasul, para anbiya, Allah zahirkan mereka, karena zahir mereka manfaat pada diri mereka dan pada umat manusia yang lain. Dan ada lagi sebagian kekasih Allah, Allah sembunyikan mereka. Al-yasiru minar riya'i syirkun, sedikit saja daripada riya' itu syirik. Sedikit sahaja daripada perasaan bangga diri itu syirik. Al-yasiru minar riya'i syirkun, sedikit saja riya', rasa diri lebih pada orang, rasa lebih bangga sikit, syirik. Sebab apa? Penyakit ini timbul apabila kita banyak bergaul. Inna Allah yuhibbul al-akhfiya al-atqiya, sesungguhnya Allah mencintai hambanya al-akhfiya, yang milih untuk tidak akhfiya, yang tersembunyi, yang tersembunyi, al-atqiya, yang bertakwa. Idza hadaru lam yu'raf, apabila mereka hadir mereka tidak dikenali, orang tak kenal mereka. Wa idza ghabu lam yuftaqadu, apabila mereka tidak hadir orang tak cari. Qulubuhum masabihul huda, jiwa mereka masabihul huda, lampu-lampu yang memancarkan cahaya untuk umat ini, doa-doa mereka untuk umat ini. Pada diri mereka, qulubuhum masabihul huda, pada diri mereka ini masabihul huda, lampu-lampu petunjuk. Biarpun mereka tidak dikenali di dunia, majhulun inda ahli al-ard, ma'rufun inda ahli sama, tersembunyi di kalangan penghuni bumi, ma'rufun inda ahli sama, di kalangan penghuni langit mereka dikenali. Inna Allah ta'ala idza ahabba 'abdan nada Jibril, ya Jibril inni uhibbu fulanan fa ahibbah. Wahai Jibril, sesungguhnya aku telah mencintai hambaku si fulan ini, fa ahibbah, cintalah dia wahai Jibril. Fanada Jibril fis sama, maka Jibril pun menyeru di langit, innallaha ahabba fulanan fa ahibbu, sesungguhnya Allah telah mencintai si fulan ini, sebut nama dia, fa ahibbu, kamu semua cintailah dia. Semua penghuni langit cinta pada dia. Majhulun inda ahli al-ard, ma'rufun inda as-sama, tidak dikenali di kalangan penghuni bumi, tapi dikenali di kalangan penghuni langit. Jadi kalau sama-sama mana lebih baik, kita bersama manusia atau tidak? Sebab Rasulullah sebut alladhi yasbiru ala adharin nas khairun min alladhina yasbiru ala adharin.
Orang yang apabila bergaul manusia, dia bersabar. Menerima ujian manusia itu lebih baik daripada orang yang beruzlah, yang menjauhi manusia. Tetapi mereka tak bersabar di atas ujian mereka. Kerana para nabi lebih mulia daripada para rasul yang Allah zahirkan urusan mereka. Mereka adalah lebih mulia. Jelas tu? Mereka bersama manusia, mereka diuji dengan manusia, tapi mereka bersabar. Alladhi yasbir ala adhan nas khairun min alladhi yasbir ala adhaim. Orang yang bersabar, mereka bersama dengan orang ramai, bergaul dengan orang ramai, tapi mereka bersabar dengan sakitan hati. Sakitan yang mereka bagi sakit, mereka bersabar, itu lebih baik daripada orang yang bermuslah dan mereka tak mampu bersabar, bersedia kerana tak mampu bersabar dengan ujian sakitan apa yang mereka sakit hati ini. Kerana Allah sebut apa? Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan mengurniakan untuk orang yang bersabar ini pahala mereka tanpa mampu dihisab. Jelas tak? Jadi kita tengok ini, dua-dua ada kelebihan. Jadi sebab itu kita peringkat kita serah pada Allah. Kalau aku zahir lebih baik, kau zahirkanlah aku. Kalau dalam pergaulan aku lebih baik, kau jadikan aku pergaulan manusia. Tapi kalau lebih baik aku menyendiri, jadi menyendiri. Tapi janganlah sampai silap apa. Setengah orang sesat. Apabila tasawuf tak berburu ini, kita jadi sesat. Dia menjauh diri, dia bermukhalwat sampai tak mau solat berjemaah. Itu bukan tasawuf. Dia ada dua perkataan beza antara tasawuf dengan mutasawwif. Sufi dengan mutasawwif. Sufi ini, mutasawwif ini orang mendakwa sebagai ahli sufi. Aku tak maulah bergaul manusia, masjid pun tak mau pergi. Itu sesat. Ya, saya sebut ya, itu pahaman begitu sesat. Sebab Rasulullah bersabda, Inna nabiyyakum qad taralakum sunanal huda. Sesungguhnya Nabi kamu telah meninggalkan kamu sunnah-sunnah yang penuh dengan petunjuk. Wa innaha lamin sunil huda. Sesungguhnya kamu solat berjemaah ini daripada sunnah-sunnah yang penuh dengan petunjuk. Walau sallaitum fi buyutikum, kalaulah kamu bersolat di rumah kamu, kama yusalli ahal mutakhallif, seperti mana orang-orang yang sembahyang di rumah ni sembahyang, la taraktum sunnat nabiyyikum, kamu telah meninggalkan sunnah nabi kamu. Wa idza taraktum sunnat nabiyyikum, apabila kamu telah meninggalkan sunnah nabi kamu, la dhalaltum, kamu telah tersilap jalan. Ya, maksud itu maksud uzlah dalam sufiah. Kewajipan dia tak tinggal, tapi dia mengurangkan pergaulan dengan manusia. Jelas ya? Okey, jadi ini pulang pada diri kita. Mana kita rasa lebih baik untuk diri kita. Okey, ada soalan lain? Ya. Dalam surah Masa Kelak ayat 4 tu ada menceritakan istri Abu Lahab tu membawa kayu bakar dan penyebar fitnah. Penyebar fitnah. Kalau kita ini pernah fitnah seseorang kan, dan kemudian kita bertaubat pada Allah dan tidak sempat pula bertaubat pada orang yang pernah kita fitnah itu. Macam mana hukumnya dosa? Okey. Jadi macam mana hukumnya? Contohnya kita tak dapat minta maaf dengan dia, kita ada kesalahan dengan orang, mengumpat, fitnah dia. Okey. Jadi sekarang Rasulullah sebut kafaratu, diriwayatkan Rasulullah SAW, kafaratu man iqtabtahu an tastaghfir lahu. Kifarat orang yang kita umpat dia, tambah lagi kita fitnah dia, an tastaghfir lahu, hendaklah kita minta ampun untuknya. Tak jumpa dia, tak tahu nak minta maaf dia. Jadi kita apa? Allahumma ghfir fulanin alladhi zalamtuhu. Ya Allah, ampunlah dosa-dosa si fulan yang aku telah zalim padanya. Kafaratu man iqtabtahu an tastaghfir lahu. Kifarat untuk orang yang kita umpat dia, orang kita zalimi dia, kita meminta keampunan pada untuk dia. Kalau orang tersebut kita ada contoh,
Ada ketiganya, kita zalim orang di segi hartanya, kita ambil barang dia, curi barang dia. Orangnya tak tahu mana sudah, warisnya pun tak tahu. Warisnya pun kita tak tahu. Jadi macam mana kita lepaskan diri kita? Kita sedekahkan untuk kadarnya. Contoh, kita RM5 kita hutang dan kita sengaja tak bayar, hilang sudah, warisnya pun tak jumpa. Jadi kita sedekahkan duit tadi untuk dia. Mana tak dapat bayar dia, tak apa, bayar dia di akhirat. Simpan dia untuk dia ambil di akhirat. Ya, kita simpan duit dia tadi untuk dia ambil di akhirat. Okey. Tapi kalau melibatkan maruh dia tadi, maruh nak bayar macam mana? Kalau orang fitnah, kita kena sebut balik orang yang tak percaya kita, sebenarnya aku fitnah dia saja, dia tak pernah buat begitu. Okey, di samping itu juga apa? Kita apa? Tastaghfir lahu, kita minta Allah ampun untuk dia. Jelas ya? Kita minta Allah, sebab Allah sebut kafarat man ittaqtahu an tastaghfir lahu. Kifarat untuk orang yang kau zalim dia, kau umpat dia, kau minta ampun untuk dia. Jangan pula kadang-kadang, tengoklah, kalau benda tersebut, tengok ya, contohnya kita umpat dia, telah sampai ke telinga dia, kita umpat dia, jadi kita minta maaf dengan dia. Telah sampai ke telinga dia, kita umpat dia begini, kita minta maaf dengan dia. Okay. Tapi kalau belum sampai lagi pada dia pun tak tahu kita umpat dia di belakang. Sebab ini penyakit akhir zaman. As-sadaqatu fil alaniyah wal adatu fis sariyah. Al-sadaqah, kasih sayang pada lidah. Al-adawah fis sariyah, sedangkan di hatinya tersimpan permusuhan. Ini penyakit akhir zaman. Dia tak jujur. Ini penyakit akhir zaman. Ini penyakit akhir zaman. Al-adawah al-sadaqah fil alaniyah, zahir mereka berkasih sayang, wal adawah fis sariyah, sedangkan permusuhan mereka simpan dalam hati. Jadi ini penyakit akhir zaman. Disebut ini adalah, kalau kita buka kitab, ini penyakit akhir zaman. Jadi depan baik, tapi berlaku pada tu, aku dulu ketahui sudah, kamu tak kenal dia siapa. Itulah zahirnya segala keburukan. Ini sebab tu kita minta sama sekali. Sebab tu para Ibn Umar cakap apa? Kunna na'udduha ala ahli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam minan nifaq. Kami menghitung perkara begitu yang kamu buat sekarang ni, pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu salah satu daripada ciri kemunafikan. Jujur kita dengan diri kita sendiri. Okey. Jadi kalau tadi kita umpat telah sampai telinga dia, kita minta maaf dengan dia sendiri. Carilah waktu raya, ya aku salah, aku minta maaf semua, ya tak payah cerita pula. Okey. Jangan pula cerita aku cakap kau ni kurang lah, berpedis buta lah, tak pandai mandi lah. Jangan cakap itu, harap jadak itu, rupanya kau selalu mengumpat aku nampak saja baik. Jadi jangan begitu, tak boleh begitu. Jangan cerita dia, cukup okey, apa aku buat salah kau semua, ya aku minta maaf ya. Ataupun belum sampai pada telinga dia, jangan pula pergi, aku minta maaf lah banyak salah. Jangan kita jumpa kau salah apa, baru kau cinta. Jadi tak payahlah begitu. Kalau belum sampai pada dia, okey, cari begitu. Maksudnya jangan kita apa, tak payah kita cerita dosa kita pada dia. Cukup kita beristighfar dengan dia. Kalau kita cerita lagi, bergaduh lagi. Kafaratu tahu an tastaghfir lahu. Jelas tu ya. Kita minta maaf. Sebelum apa? Sebab tu kita pula jadilah seorang yang pemaaf. Okey. Sebab tu apa? Ma naqasa malu min sadaqah. Tidak sekali-kali berkurangan harta dengan sebab sedekah. Wa ma tawa'a 'adun illa rafa'allah. Tidaklah seorang itu bertawadhu, merendah diri, melainkan Allah akan angkat lagi darjatnya. Okay. Dan orang pemaaf ini, wa ma zada bi afwin
illa izza wa ma zada bi afwin illa izza. Dan apabila sifat pemaaf ini tidaklah dia menambahkan melainkan kemuliaan. Kita saja kita, tak boleh lah. Kalau aku nampak aku maaf, dia nampak aku lemah sangat. Bukan begitu. Rasulullah tak sebut begitu. Kalau aku maaf, dia nampak aku lemah, nampak macam aku ni tak jantan, nampak macam aku ni dayus. Bukan situ tempat jantannya, bukan situ nilai dayusnya. Kejantannya bukan di situ. Wa ma zada bi afwin illa izza. Tidak menambahkan sifat kemaafan melainkan kemuliaan. Okay, jelas ya? Jadi itu, itu Rasulullah ajar kita sallallahu alaihi wasallam. Tak ada tu ya? Terus salah Ustaz. Aduh, belakang saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya begini Ustaz, asalnya halal, tapi dia menjadi haram karena disebabkan cara-cara yang haram juga lah. Ya. Untuk maksudnya begini, tempat itu pada mulanya dia dibolehkan untuk membuat masjid lah, tapi karena sesuatu secara proses untuk memiliki itu cara yang tidak betul lah, maka dia diperoleh oleh Secara haram. Dan kemudian tempat-tempat itu memerlukan untuk tempat beribadah lah. Ya. Jadi Apa hukum beribadah di situ? ya apa hukumnya beribadah di situ ataupun membuat masjid di situ. Iya. Jadi ada juga pernah orang mengatakan bahwa kalau asalnya tempat itu tidak dibenarkan untuk mendirikan masjid, maka kalau kita beribadah di situ maka karena asalnya haram, maka dia berdosa. Okey. Dia sebab begini, dia sebut kaedah fiqhiyah. Kaedah fikih. Fa innal haram la yuharrimu halalan. Sesungguhnya haram itu tidak mengharamkan perkara yang halal. Contohnya, asalnya haram. Contoh begini, mudahnya, jangan kita kias lagi. Tanah ni wakaf, di tanah ini untuk pertanian, 1 ekar untuk pertanian, tapi kita dapat masjid. Dalam register tak dibenarkan sebarang binaan, tapi hanya untuk pertanian. Kita pergi, kita rasuh. Dosa. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Jangan kamu makan harta kamu secara berbatil. Jadi kita rasuahkan, minta tukar status dia jadi untuk buat bangunan. Jadi ditukar. Adakah sekarang Allah sebut wa ju'ilat ardu li masjida, Allah jadikan untuk aku ini, kelebihan Allah sebut uqtidu khamsan lam yuqtahanna ahad min qabli, aku dikurniakan 5 perkara yang belum pernah dikurniakan kepada para nabi sebelum aku. Nusirtu birrahmi masih syahr, aku, Allah tolong aku, musuh rasa gerun aku sebulan perjalanan. Dengar nama Rasulullah, musuh gerun. Dia rahmat kepada orang beriman, rahmat kepada orang seluruh, rahmatan lil alamin. Tapi dengan orang kafir, ya ayyuhan nabi jahil kuffara wal munafiqin waghluz alaihim, bersifat keraslah dengan mereka. Dia rahmat, tapi darah rahmatnya ada kekerasan untuk kafir dan munafik. Ada kekerasan. Jadi nusirtu birrahmi masih syarr, aku ditolong, dimenangkan Allah. Maknanya ditolong Allah, sebulan perjalanan musuh dengar nama aku, mereka keluar. Satu. Kedua, wajad liyal ardu masjidan wa tahura, Allah jadikan untuk aku ini, untuk umatku ini, bumi ini masjid. Buatlah masjid mana kamu nak buat untuk kamu solat, wa tahuran, dan juga bumi ini kamu boleh untuk buat bersuci, makna boleh bertaim. Tambah lagi, boleh ghanai, aku dihalalkan ghanimah, wa utitu syafa'ah, aku diberikan syafaat uzma di akhirat nanti, syafaat.
Wa kana an-nabi ba'atha fi qawmi khassah wa bu'itha lin-nas kaffah. Nabi sebelum aku ini diutuskan hanya untuk kaumnya. Musa untuk Bani Israel, Isa untuk Bani Israel, aku ini untuk seluruh alam. Itu kelebihan Rasulullah SAW. Jadi masjid ni okey, tiba ada peraturan begitu. Jadi kita bayar rasuah. Okey. Rasuah haram itu haram. Dia tidak boleh mengharamkan perkara yang halal. Bumi ini Allah jadikan untuk beribadah. Jelas tak? Jadi sah kita sembahyang begitu, apalagi sah pakai balik pada Tuhan. Al-haram la yuharrimu halal. Dia tidak boleh mengharamkan benda yang halal. Dosa bagi Rasul tadi. Jelas ya? Dosa. Jadi ini tetap nama masjid, kehormatan masjid. Dia tetap suci sebagai masjid. Tidak boleh sembarangan masuk, tetap kena tahiyatul masjid. Jelas ya? Okey. Jadi cukup saya kata aku qauli hadza wa astaghfirullah. Ada lagi soalan? Tak ada? Okey. Jadi aku qauli hadza wa astaghfirullah lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi al-mazinah. Ya Rabb, lakal hamdu sultani. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa ilal batil batilan warzuqna ijtinabah. ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل واجعلنا للمتقين إماما. الله يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا دينك. الله يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا دينك. الله يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا دينك. الله يا مصرف القلوب صرف قلوبنا طاعتك. الله يا مصرف القلوب صرف قلوبنا طاعتك. الله يا مصرف القلوب صرف قلوبنا طاعتك. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أصغر من ذلك. إنك إن تكلنا إلى أنفسنا تقرب الشر وتباء الخير وإنا لا نثق إلا برحمتك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما ما تفرق معصوما ولا تجعل ما فينا ولا معنا شقيا ولا محروما وهابا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.